Hey, ¿qué onda, amigos? ¿Cómo están? Un videito nuevo, un videito diferente para Mulegé Adventure. Ya saben que todos los videitos de nosotros son diferentes. Vamos a estar subiendo contenido de lo que sea. De lo que sea, inclusive un paseo nada más por Mulegé. Vamos a estar subiendo un videito. Esperemos y les guste. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Hey, ¿qué onda, amigos? Un videito más, un videito diferente. Su amigo Mulegé Adventure. Fíjense nomás cómo está deteriorado toda esa parte de aquí. Todo aquí donde estoy yo. Toda esta parte de aquí donde estoy yo. Toda esta parte donde ven mi mano ahí, mi brazo, toda esta parte de aquí. Estaba al nivel de aquel, que se vea. Así estaba a nivel de ahí. Entonces ya con el paso del arroyo pasó y se lo llevó todo, la neta. Entonces es increíble cómo dejan el arroyo, el paso del agua tan fuerte que está. Fíjense nomás cómo dejó. Es impresionante, dejó bien deteriorado. Aquí les vamos a pasar, la vamos a ir pasando ahorita. Aquí vengo manejando por abajo del puente. Ya les pasé esta parte de aquí. Se las pasé esta parte de aquí, pero quiero que sigan viendo, miren. La vez pasada es impresionante cómo dejó el agua es tremenda el agua, Mira nomás. Pero pues, en fin, vamos a seguir pasando, seguir grabando un poquito. Aquí le atravesamos unos carros aquí. Vamos a seguir grabando un poquito a ver qué sale. Van a estar en la feria del dátil, el festival del dátil el día de hoy. Aquí estamos entrando por el arco de Mulegé, el que nos pintaron de vuelta. Aquí vamos entrando en el pueblo de Mulegé. Este es el poblado de Mulegé. Mucha gente que ya lo conocen, mucha gente que no lo conoce, pues aquí lo van a conocer. Aquí vamos rumbo a mi casa, a su casa, por supuesto. Una casita que hemos hecho con mucho esfuerzo. Un camper. El famoso faraón, así se llama nuestro campercito, nuestro hogar. Fin de casa, nuestra casa, no es nuestro hogar. Aquí está el pingüino, mano de izquierda. Tenemos una entrada y una salida, nosotros no nos complicamos, Mulegé. Que vete por la calle fulana y la azotada, aquí hay una entrada y una salida nada más. Aquí en nuestra mano derecha, aquí, esta parte de aquí, está la escuela vieja que le dicen, que es, ahorita funciona como la comandancia de policías. Aquí esta parte de ahí. Es una construcción ya vieja, muy vieja. De las primeras construcciones que hubo, al igual que todas las casas que están viendo ustedes. Aquí está la gasolinera en el puro centro. Aquí a mano izquierda estaba el banco, no sé si recuerdan. Aquí estaba el banco, ya no lo quitaron, fíjense, el banco. Qué mal rollo, la verdad. Qué mala noticia para el turismo. Porque desgraciadamente nos visita mucho turista. Y se me hace muy malo, muy gacho lo que nos está pasando a nosotros. Estamos 5 de noviembre del 2022. Aquí está el departamento de bomberos. A mano izquierda aquí, mira. Aquí está el departamento de bomberos. Aquí está una placita. Aquí enseguida está la casa allí. La famosa casa allí está, mira. Ufa. Hace muchísimos años que existe la tienda esta y no deja de funcionar. Sigue funcionando, casa allí. Aquí venimos, seguimos por la misma callecita por la que entra. Está la iglesia. Ahí está la iglesia, esa es la iglesia. Y enfrente de la iglesia, a nuestro lado izquierdo, está el centro de salud. El centro de salud que te trae hasta aquí está la delegación, correos, telégrafos, Zapa. Enseguidita del ¿cómo se llama? Del centro de salud está Zapa. Está Zapa, está la Telecom, está la delegación municipal. Aquí están los de comisión trabajando, mira. Que no me vayan a cortar al uno más. Y seguimos camino al faro. Por aquí entras a mi casa, su casita. Aquí está la Casa de la Cultura, mira. ¿Qué hubo? Esa es la Casa de la Cultura. Por aquí pasas, por aquí sigues. Aquí está Don Saúl Store. Muchos la conocen, muchos no. Pues aquí está Don Saúl. Esta es la famosa tienda de Don Saúl Davis.
Soul Store. Y sigues como que si fuera rumbo al faro. Pero no es para el faro. Ahorita les digo dónde. De la tienda Don Saúl aproximadamente como unos 150 metros. Más o menos. A mano izquierda. Por aquí mero, mira. Por aquí mero te metes. Por aquí mero te metes. Por aquí mero te metes a mi casa, tu casa. Mira. Por aquí mero es. Aquí mero es cuando llegamos aquí a la propiedad de esta, amigos. Aquí su casa, cuando gusten aquí, los que no tengan dónde acampar. Los que quieran un camping y que quieran dónde acampar y no tengan, cuando vengan en Semana Santa o algo, échenme un grito. Y aquí les abro las puertas de mi casa a su casa. Por aquí está cerquita del centro. Ahorita está un poquito dañado el camino, nunca está así. Pero está un poquito dañado, no mucho, pero sí está un poquito dañado. Por pues la corrida. Esa es mi casita, miren. Esa que está empezada ahí, esa de bloque que está empezada ahí. Aquí donde está el camper aquí, esta es mi casa, su casa. Aquí está su casa, tienen abiertas las puertas cuando ustedes gusten. Mira, ahí vamos a entrar ahorita. Hasta aquí. Esta es mi casa, su casa. Ahorita vamos a volver ya que estamos bajo el carro. Pues aquí es mi casita. Ahí ya están trabajando, están poniendo las puertas que van a llevar al frente ahí. Pues aquí estamos. Aquí vivimos humildemente, pues. Pero gracias a Dios con todas las ganas del mundo. Aquí estamos construyendo tenemos una construcción hace mucho que le estoy dando ahí. Aquí va a haber un loft. Aquí va a ser un loft para la renta. Aquí va a estar un sofá, la televisión. Perdón, todo todavía. Las escaleras y arriba va a estar la recámara. Ahí va a estar el baño. Allá arriba también, mira, es de nosotros. Ahí vamos a hacer unas escaleras por la parte de ahí. Hasta arriba para hacer unos asadores allá arriba. Ahí va a estar el baño. Ahí va a estar donde va a ir la lavadora. Pues aquí hay mucho lugar para camping. Mira. Voy a hacer un baño ahí. Para cuando vengan raza del norte. Los que vean el video vienen del norte. Aquí podemos limpiar bien machín para que se acampen aquí. Aquí mero. Ponemos una estufa allá afuera. Con gas y todo el pedo y se acampan aquí. Les voy a poner un baño y unas regaderas ahí. Aquí pueden acamparse, hay muchos lugares donde acamparse y todo. Así que ya saben, aquí tienen su casita. Así que ya saben, amigos, aquí estamos. Aquí estamos en la palapita, en la ramadita, sentados. No, pues nada más. Saludándolos, subiendo contenido porque pues queremos nutrir mucho el canal para ver si YouTube nos echa la mano por ahí a promocionarnos un poquito más. Así que ya saben, aquí vamos a estar. Esperemos y que les haya gustado ese videito muy cortito, muy cortito, porque nada más para grabar contenido, porque pues no tengo nada que grabar. Aquí tienen su casa, aquí está la entrada, acá está la parte de atrás, mucho donde acampar. Les voy a hacer un baño en la parte de atrás. La gente del norte que me miren con toda la confianza del mundo, avísenme y aquí los recibimos, van a ser bienvenidos. Así es que nos despedimos con el grito de guerra, Malavión andando en Mulegé. Échale más a ver el ceviche, mi niño.